Kohora kaje rohangpi memory parliament pen long ke som tabasan si pemande. Lakhaing koratrak dwar baguri MSC constituency angkang piarlo. Golaghat district pen Karbi Anglong district ahayodong. Nongnam kaje tangklong Kaziranga mate kaje rohangpi memory parlong. Kalitang kaje rohangpi amen pen long ke som pon ke som tabasan si pemande. Long ke som pona long ke tok panason lake. Kaje rohangpi memory gate. Kaje rohangpi gases beautification and extension of kaje rohangpi memory park. Labang salong ke som pon lake ningkan ke taman bagdolo. Sitami Eson bak ke klem pon othek pon long lelang lasi klardak penile tum Loti Kimi news apherang ke Thomson terang benang kapele Abirta le arjuponik sana o aprang si Loti Kimi kila arat ma kadam baje eglo kadam milinon ke do lage dual bagori constituency angkang alo sedo kohora mate elitum arleng lamben pupo kindulang so Pini ladak ni lila so kin dulang so ha warang sipada nang hori nang kong malake non yang tijut pen kiceng nang letum hanang khanek po first ladak letum angel kajero hang pi park along non happen pelo labang so anong egesom kita pini Arni anda ladak nong egesom ta som na kason si teklong lo pasti napaklang ponye phan kamera person phan badeng phan ni lo jo tim Karbi Anglong tum an amen ke duiglab lo kita pini Arni iston taladak kitun ko theklong lela nong ek som da ke som tabasan si pini ni tum theklong tada ke ele tum kohora sariali puke lage Golaghat district lo ele tum ada ke Karbi Anglong kajero hang pipak ke lage Karbi Anglong nomor 3 ando la nomor si bang ke jogi alo ni tum theklong lo la nomor hini nomor thom bang ke ni tum theklong lela basi tada kohora area phan kindulang so area phan tong thide rasan si pamanda lo pini tim Karbi Anglong tum labang lason athak thak sila puki mara person ma paklang phan chune relo thang ason ali penang lada dung ban ke lasinon nale tum theklong lo ra tum ta ekdom habit ason se cheplang de lo jo thang ta be rijap ason se pacheplang dat lebang so rijap pacheplang pe de phan si ile tum tim Karbi Anglong nom ta am se pacheng thor je phan bor ipon po se ning je thelo kadong lai khan ale tum aprang ai ko ane ale abolon ke to seta non ke tekang je hip ason se ile tum theklong nale tum theklong lo mene asi non tim Karbi Anglong atum phan ni chuning ria lam thila pon lo dak ele tum kohora mate kindulang su dua bagori constituency ar lo long sidolo asi anse paching thoje phan tim Karbi Anglong phan ni chuning ri thulo kadong UCF Hamran Unit Pen Deputy Commissioner Long Pinpura Loke Pajerdam United Christian Forum Mate Tiek Pen UCF Hamran Unit Pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Boro Pan Pinpura Loke Pajerdam Lason si kewang journey Karbi Anglong kang sitami Karbi heyanang bong thora malam pen ekethak ji puabangke kroithek the pojoni pini United Christian Forum Mate Tiek Pen UCF atum chelang si Pinpura lo tokjer pen Deputy Commissioner deng Pajerdam lo
Ini nilitum United Christian Forum West Karbi Anglong Hamren Deputy Commissioner along nilitum Wangsi Pinpura lu nilitum Viet lo lang lipen chetong si lang li nilitum pan ning nang pit hedun lo nang litum nang je than pen nang pian lo nilila sarkar pan lu po pachini po la pen no namat ke la ange kalilang nang tum matha tengke phri nang nila pusan si nitum pan ning pit hedun lo Kopia puthak lo dak ke jong dun dak ke memorandum lo mate ni tum ke yong dun ke la puhen lo ke dam tang por ni tum thenglong lo TV pin penta Assam Assembly Cabinet Amelong lang litum CYC che perai lo la Karbi Anglong kedo East West Karbi Anglong la ST Hills tuma pan la minority certificate ki pi nang po polam si hadak chiwai pen che perai si phini litum thenglong lo dak Dibhu Karbi Anglong long ta labang solam labang sokam ke claim ya pan alang litum ke claim alang litum ampong seke ke GP ar kom son ni litum la puson si arjun long la son pensi Dibhu ke do United Christian Forum Dibhu penta labang solam putha alang litum ta ke kham khe la pen pin pura lo litum kar man ke do sar tuliram rong hang la alang li Karbi Anglong Chief Executive Member alang li phanta la bangso pinpura lo pidam lo pusi ni litum chini lo la sidak ni litum ta la pusan si la bangso alam puthak litum lo pensi litum chuningri lo la se ni litum Karbi Anglong East Karbi Anglong West Karbi Anglong la Assam ke do al Karbi Anglong Karbi Amuni tum sitame ni litum bang dharom pen nang thak nang ni lo ni litum Karbi ko penta Hakoi district ke long hut halasut ke Mikir Hills pulo non ke 1976 ningkan pen ke Karbi Anglong pulo seta nilitum phan India constitution ateng pen ke nitum phan 6 schedule non ta nitum hanang pibom lang si non ke la so nitum bong nang thak si nitum Christian tum phan la bangso minority certificate PC ladak aprang India government India constitution ateng ki pi la so 6 schedule nitum enjoy long le daji pu bangke nilitum ning duglo hamren DC aphan nilitum lo bangso pinpura lo pilo la pen nitum jingi thasi nitum phan ning thenang pidun lo litum memorandum alo pilo pajir lo litum ada United Christian Forum pensenam lo la pen monduli kija kurusar tu manang dun lo la pen mondulia hemari atum tanang dun lo mondulia sar atum nang dun lo seni tum inki cheng YC itu ma akisung abang so minority certificate itu phanang ron thaiji la sona decision government pen itu la son si pinpur dam lo ange si DC baidota itu phan surety nang pilo itu phan matha nang ne abang solam ke itu government along itu maning ke hangateng government along nitu atau thandam po ba alu yang than pipo pusi itu man assurance nang pila constitution arona teng bulote schedule caste la pen schedule tribe la son ke thak do la pen Karbi khe phan ke ST hill status se pilo la so ST hill status ke pila bangke dharmo align penle dharmo arona teng penle ke thak kali lage ta isi akhai inglong so akhai kapa phihu pa khai po posi ST status ke pilo non Christian atuma phan minority certificate people po bangke Karbi khai phan bhari ka phere meme na son ang klang rok lo te Karbi khai si dharmo amen pen thak dak po ST amata thak dak po Christian atuma bangke ST status bang enjoy dun long le dat po non Karbi Anglong long pangrum pet setame itum Karbi ST hill tum ke 38% baksi do chorlo non Christian pen la non Christian la so thak dak lo polote na dakta ST kota ke ST a percentage ke anso se nang kom lepo la lo polote Karbi Anglong kachari ji kache pahem puji tumanta moke Karbi kali depo
lasi ni tum pini DC baido phanda chunengri lo laso ST certificate ke yong si opine do ba opine provision nang dolong pustame nona mading tonangi lapen nang di government phan pachini nang nang di true pen pusine tum pulo ye minority certificate ke issue sedani by chance compel that the high pine institution along mate sakuri ka chohang along mane college ke don along school admission along Christian lo plote minority certificate one way plote nang tuma phan ke admission nang pipe pula so problem bank ke mo aveda nangi nasi non amat ke Karbi plote Christian ta dota hai Muslim ta dota hai Hindu ta hai Sikh dota hai dharmo line lo lake seta Karbi lo plote lake tribe certificate dolo naso tribe certificate pensi kota sonan non hills kota bonon 5% laso kota punon doktora engineer la hai kota anda nama la hai si Christian punon Hindu punon Honghari punon enjoy lo nasi haswaste status ST status ke Karbi Christian Honghari putha khepin pensi ST status ke ST sipado nahi pusi nilitum di Karbi Anglong Autonomous Council phanta chuning lo Assam government phanta pachini lo laso non DC phanta laso tengsi nilitum memorandum pilo ke Christian atum phan pa enjoy long le dia phansi na minority certificate ke kaisu pusi nilitum Christian Chris phan ke kroi adhorom Christian adhorom ke kroi atum ke chini dam lo lapen la practically ke mo aphi ke la sonsi bang po lasi laso bang kandidat nahi pusi kaduk kawe Karbi Anglong arat social organization doan punon political organization doan punon laso minority certificate lapen ST laso kethaga bangke chesong rapen nahi pusi pinini tum United Christian Forum afandame Karbi Anglong social organization doan atung afandame somei penelitum mate so medium pen tuning ripondo ini nelitum United Christian Forum anatu pu ni marliana thu benda lahe alam puthak nelitum pura support dun lo nitum ninga klong ben chidu chidon dun lo athe mai litum mangbong sta chibahak thulang pulo dangte ilitum phan laan su se si ilitum phan kilma kapin rem bate ilitum phan akisung mo phi phan sta bang bom akuson do that hek non la minority certificate ki PG po issue sita ilitum akuson si chichar dam lo athe ilitum phan ki wang jilang akayang bong la ilitum phan me medeji athe mai litum Karbi hijanang bong sta ilitum phan ki thak thuyi lapuson ang ring litum thek dam lo la si non kiching ahut pen sitame ilitum labang so puthak litum alam padudunan Homran pen Birson Rohang Loti Kimi News Karbi Anglong